Selamat datang channel ini Anak Lintas. Anak lintas, langkah kita seakan tak terbatas. Panas matahari takkan buat kami berhenti. Dinginnya air hujan pun kami tak peduli. Jangan terkapar sebelum target tercapai. Buat kalian yang nggak tahu dan ingin tahu, cukup klik subscribe. Karena dengan subscribe hidup kalian nggak akan ribet. Karena subscribe itu simpel banget. Lanjut. Oke, sebelumnya gue meminta maaf karena gue baru bisa bikin video lagi nih buat kalian. Dikarenakan kemarin terlalu banyak panggilan ya, kerjaan di luar. Jadi hari ini gue bisa bikin video buat kalian. Kali ini video ini gue buat untuk membahas tentang permasalahan pada mesin pompa air kalian, di mana mesin pompa air kalian mati tiba-tiba ya dalam kondisi mesin panas. Apa yang menyebabkan hal tersebut bisa terjadi? Ya, mesin tiba-tiba berhenti di saat kondisi mesin dia mengalami panas. Setelah kondisi mesin kembali dingin, dia bisa hidup kembali. Hal tersebut bisa terjadi diakibatkan karena adanya kerusakan pada mesin pompa air kalian. Langkah awal yang biasa dilakukan adalah dengan mengganti kapasitor. Tapi jika kalian sudah mencoba untuk mengganti kapasitor, kondisinya masih sama, dipastikan kerusakan ada pada gulungan mesin pompa air kalian. Untuk kerusakan pada gulungan mesin pompa air kalian, ini ada tingkatannya ya, dimana tingkatannya ada kerusakan ringan, kerusakan sedang, dan kerusakan berat. Untuk kerusakan ringan pada gulungan mesin pompa air kalian itu hanya terjadi kerusakan pada sistem overloadnya saja. Overload ini bekerja di mana dia mendeteksi suhu panas yang berlebih, di mana dia akan memutus hubungan agar gulungan pada mesin pompa air kalian tidak terbakar. Tapi banyak sekali kasus di mana sistem overload ini malah membuat sistem kerja mesin pompa air kalian menjadi error ya, di mana suhu tidak panas pun dia memutus hubungan arus ya. Nah, langkah pertama sebaiknya kalian coba untuk membuang atau mengganti overloadnya ya dengan yang bagus. Jika tidak ada kalian untuk penggantian overloadnya, coba kalian buang, kalian langsung sambung kembali ya. Jadi kalian tidak menggunakan overload ya. Tapi overload ini beresiko ya jika kalian tidak menggunakan overload. Nah, karena dia suhu panas berlebih, dia akan membuat gulungan pada mesin pompa air kalian terbakar jika kalian tidak menggunakan overload pada mesin pompa air kalian. Oke, untuk kerusakan kedua ya, kerusakan sedang, di mana walaupun kalian membuang atau mengganti sistem overloadnya ya, bagian overloadnya, kondisinya masih sama, di mana gulungan kalian ini terjadi short ya, bisa short body ya. Jika mengalami short body, biasanya pada mesin body mesin pun kalian akan merasa ada aliran listrik ya jika terjadi short body. Tapi juga ada dia short ya antara gulungan utama dengan gulungan starter. Nah, itu banyak sekali kasus di mana gulungan itu short dengan body ya, satu sel ya, satu line itu ada gulungan, di mana gulungan tersebut dia ada yang terbakar. Nah, jika hanya satu lens saja ya yang mengalami kerusakan, nah kalian masih bisa kalian perbaiki dengan memisahkan atau kalian bungkus ya, gulungan yang mengalami terbakar ya pada current ya, sel ya, line yang ada di tiap-tiap gulungan itu biasanya ada terbakar sedikit ya. Nah, itu kalian bisa memisahkan bagian yang terbakar tersebut agar tidak menyentuh dengan body. Kalian pisahkan dengan kertas mika ya. Nah, biasanya ada dia bagian plastik mikanya itu terbakar dan gulungannya menempel pada body. Nah, itu kalian coba bungkus agar gulungan tersebut tidak menempel dengan body. Oke, untuk yang ketiga adalah kerusakan berat, di mana kerusakan ini tidak bisa kalian perbaiki lagi, di mana kalian harus mengganti gulungan mesin pompa air kalian dengan gulungan yang baru.
Ya untuk kisaran sekarang ya untuk mesin kecil itu sekitar 130 ya, mengganti gulungan mesin kecil 130. Untuk semi jet itu untuk saat ini kisaran 200, dan untuk jet pump itu kisaran 300 jika kalian ingin mengganti gulungan pada mesin pompa air kalian. Terus apa sih yang menyebabkan pompa air kalian mengalami panas berlebih? Apa yang menyebabkan gulungan kalian terbakar? Penyebab kerusakan gulungan pada mesin pompa air kalian itu ada banyak ya, dimana jika mesin kalian terendam air, nah itu bisa mengakibatkan gulungan terbakar. Jika kerusakan pada bearing ya, laher, itu pun bisa merusak gulungan kalian ya, bisa terbakar. Kenapa? Karena jika laher itu dia mengalami kerusakan, dia tidak berputar. Nah di saat mesin kalian masih nyala dan gulungan rotornya tidak berputar ya, mesin tidak berputar, tapi kalian masih nyalakan mesin, bearing tidak mau berputar karena rusak. Nah itu yang bisa menyebabkan gulungan kalian terbakar. Jadi yang menyebabkan gulungan terbakar itu karena terendam ya, kerusakan bearing ya, bearing kalian. Kemudian juga bisa karena seal ya, seal. Kenapa bisa karena seal? Ya biasanya ada mesin yang kalian biasanya mesin itu udah lama kalian nggak pergunakan ya, udah lama sampai berbulan-bulan tidak digunakan. Nah itu biasanya seal itu akan mengalami lengket ya, menempel dengan keramik dalam dia. Nah itu yang menyebabkan mesin tidak mau berputar ya. Ya itu bisa mengakibatkan gulungan menjadi terbakar ya, gulungan terbakar. Jadi yang mengakibatkan gulungan kalian terbakar itu bisa karena mesin kalian terendam air. Yang kedua bisa karena bearing laher kalian itu mengalami kerusakan, jadi tidak mau berputar, tapi kondisi masih kalian posisi on mesin. Kemudian juga karena seal ya, karena seal ini jika kalian mesin tidak dinyalakan lama, itu akan lengket ya, dia akan keset ya dengan keramik dalam. Terus kemudian juga bisa diakibatkan adanya kotoran ya pada impeller yang mengganjal. Nah itu juga bisa mengakibatkan pompa air kalian, mesin pompa air kalian gulungannya terbakar. Jadi jika kalian memiliki mesin yang sudah lama tidak dipergunakan, sebaiknya kalian harus cek dulu ya sebelum kalian menghidupkannya kembali. Karena banyak sekali kasus di mana orang mesin sudah tidak lama dipakai, kemudian tidak dicek terlebih dahulu tapi langsung coba di-on-kan, dan ternyata kondisi mesin tidak berputar. Nah dan disitulah terjadinya gulungan terbakar ya. Jadi kalian harus pastikan di saat kalian tekan tombol mesin pompa air kalian, harus pastikan bahwa pompa itu berputar ya. Jika tidak berputar atau tidak ada getaran ya, putaran pada mesin, sebaiknya kalian matikan terlebih dahulu dan kalian cek terlebih dahulu ya. Bagian kipasnya coba kalian cek ya, takutnya itu ada kerusakan pada laher, bearing, yaitu seal, kemudian juga terendam air. Jadi itulah salah beberapa penyebab yang mengakibatkan gulungan pada pompa air kalian terbakar. Oke, dari langkah-langkah tersebut, dari kerusakan ringan, kerusakan sedang, kerusakan berat, saran gua kalian lakukan langkah kerusakan ringan dulu ya, dimana kalian hanya mengganti atau membuang sistem overloadnya. Jadi banyak dimana kasus errornya gulungan itu hanya pada sistem overloadnya saja. Oke, sampai di sini dulu video kali ini. Buat kalian yang nggak tahu dan pengen tahu, cukup klik subscribe, karena dengan subscribe hidup kalian nggak akan ribet, karena subscribe itu simple banget. Lanjut. Nampak kita saat tak terbatas, panas matahari takkan buat kami
kami berhenti. Dinginnya